шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿ еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Аҟәа ихыркәшан аицлабра «Аԥсны акоманда» афинал. Иаса Қьырса Иерусалим данҭалаз амш, ақьырсианцәа рзы акрызҵазкуа аныҳәа, аҩеиӡ мҽыша. Амчыбжь ахҳәаа, ииасыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Аԥырҩы дызҭам асистемақәа рҭҵаара Аԥсны ашколқәа рҿы. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи шәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы. Даҽаџьара ииашәымган. Иахьа Аԥсны имҩаԥысит акрызҵазкуа ахҭыс аицлабра «Аԥсны акоманда» аконкурс афинал. Ас еиԥш иҟоу апроект алыршахеит атәыла ахада Бадра Гәынба иаԥшьгарала. Иара хықәкыс иамоуп ззанааҭтә дырра ҳараку акадрқәа реиҵааӡара, акоманда ҿыц аԥҵара. Аицлабра иазку аусмҩаԥгатә рхы аладырхәырц Аԥсныҟа иааит Урыстәыла ахада ауаажәларратә проектқәа рзы иусбарҭа анапхгаҩы Сергеи Новиков, Урыстәыла ахада аҩныҵҟатәи аполитиказы иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Антон Награлин, икоммерциатәым аиҿкаара «Урыстәыла алшарақәа ртәыла» адиректор хада Андреи Бетин. Асасцәа идикылеит атәыла ахада Бадра Гәынба, иара ҭабуп ҳәа реиҳәеит ари апроект аиҿкаараҿы иҟарҵаз адгыларазы. Очень рад, что вы сегодня вместе с нами. Мы, конечно же, ценим ту поддержку и помощь, которую вы нам оказываете. Один из главных проектов, который мы реализуем, это конкурс, очень важный конкурс «Команда Абхазии», конкурс, который призван, безусловно, найти тот потенциал среди граждан нашей страны, которые могли бы служить нашей стране ответственно, преданно, честно. И в этом смысле участие государства — важное направление, потому как необходимо изыскать возможности для реализации молодых людей, людей опытных. В этом смысле, конечно же, для нас бесценен опыт Российской Федерации, где такого рода конкурсы — это фактически уникальный проект, разработанный в Российской Федерации, приносит очень много пользы и кадровый потенциал страны. Мы, безусловно, ощущаем управленческий уровень в Российской Федерации, он всё выше и выше благодаря такого рода конкурсам. Уверен в том, что наше взаимодействие принесёт много пользы для нашей страны, для увеличения кадрового потенциала. Считаю, что подведение итогов конкурса — это историческое событие. Мы обещали и говорили о том, что будут совершенно новые подходы, в том числе при формировании команды исполнительной власти, резерва для наших госструктур. Поэтому очень рассчитываю на то, что такого рода конкурсы, они придадут особый импульс для раскрытия потенциала граждан нашей страны. Спасибо большое за приглашение принять участие в финале конкурса сегодня. Вы знаете, что у нас с 2017 года реализуется вот эта программа «Лидеры России» и платформа «Россия — страна возможностей». И, ну, просто вот в историю если уходить, целеполагание основное было — это поднять уровень доверия граждан вот к этому механизму реализации личностного роста, развития талантов и вообще к самой идее, что человек без связи, без какого-то блата может прийти на государственную службу, приносить пользу стране, служить Отечеству. И вот если в эту возможность самореализации в 2017 году у нас верило чуть больше 30% людей, то по прошествии вот этих лет сегодня мы уже видим, 82%, да, у нас людей ощущают, что действительно любой талантливый молодой человек, и не только молодой человек, профессионал, который состоялся в бизнесе, при своём желании, если хочет пойти на государственную службу, может это сделать вот через этот механизм конкурсного отбора, который был задуман, и поручение у нас реализовать эту методику было от главы государства, от Владимира Владимировича Путина. И мне кажется, очень здорово, что по поручению президента эта методика передана в Абхазию, и вы тоже можете пользоваться вот этим наработанным уже методическим материалом, самой конкурсной механикой. И уверен, что и у вас тоже, вот, у граждан страны будет расти это ощущение того, что можно прийти при желании, при наличии управленческих навыков, прийти на государственную службу и приносить стране пользу. Я надеюсь, что сегодня там в ходе оценочных мероприятий мы узнаем имена финалистов, которые дальше уже всё это в ваших руках. Бадра Зурабович, ещё раз и ещё раз вам низкий поклон за вашу вовлечённость. Что бы ни говорила ваша команда, что благодарят за то, что мы передаём методики президентской платформы «Россия — страна возможностей», без вашей личной вовлечённости этого ничего не получилось. И мы вот смотрим уже на эффект очных мероприятий последних двух дней. Это, конечно, очень интересные, перспективные ребята, как сказал Сергей Ильич, не только молодые. И самое главное, что они хотят, они все хотят искренне служить отчизне, искренне служить Родине, и они даже на этих экспериментальных тестовых мероприятиях это постоянно доказывают. У нас сегодня важный день для нас с вами, да, такой финал, подведение итогов. Ну и, конечно, сегодня они переживают, что будет дальше. И это точно у нас сегодня не финиш, а только старт. И как мы уже говорили с вами, что буквально в ближайшее время будет организована программа в мастерской управления «Сенеж» и в президентской академии РАНХиГС по развитию компетенций на ближайшие 6 месяцев, короткие модули, ровно так, как вы согласуете, позволите отпустить ваших резервистов на образовательные мероприятия. Также будут проведены стажировки в органах исполнительной власти федерального уровня и в органах исполнительной власти регионального уровня для различных направлений, тех тематик, которые ребята в формате государственной службы выберут для себя. Уверен, что это тоже будет для них полезно. В первую очередь они получат новые дополнительные компетенции, а во вторую очередь, конечно, новые возможности связи горизонтальные и дальше продолжат вместе с госслужащими из Российской Федерации совместно развивать страны наших дружественных народов. Поскольку они сейчас проходят интенсив такой образовательный, то у них вот естественным образом командообразование случается. И потом, если, неважно даже, они пойдут на госслужбу, не пойдут, они даже если останутся на прежних местах работать, они уже как такая сетевая команда гораздо эффективнее решают все потом задачи. Поэтому уже само то, что их сплотили, это уже результат. Всего этого невозможно было бы достичь, если бы не было понимания того, что это прозрачно, честно, что конкурс действительно, который призван, да, найти наиболее эффективных людей, которые с активной жизненной позицией, никто бы в это не поверил бы, если бы не было бы такого профессионального подхода. В этом смысле та методика, которой поделилась Российская Федерация, я знаю, что в России под личным контролем Владимира Владимировича Путина, и я знаю, какое внимание придаёт реализации этого направления Сергей Владимирович Кириенко. И в этом смысле вся команда создала уникальный продукт, который нацелен на находку фактически, да, того потенциала среди людей, которые могли бы служить своему Отечеству. Спасибо вам огромное, благодарю вас за проделанную работу. Мы действительно пытаемся выстроить новую структуру, новые подходы, новое отношение к формированию как и исполнительной власти в нашей стране, также и, конечно же, повысить уровень доверия среди граждан нашей страны к власти в целом. Поэтому считаю, что такого рода проекты, они необходимы, и мы дальше будем реализовывать, и с таким рвением будем подходить к очень важному и главному вопросу, вопросу кадрового потенциала. Аԥсны акоманда аицлабра алҵшәақәа рыла иалыԥшаахо 20-ҩык рзы Урыстәыла аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәеи аԥхьагылара змоу аилахәырақәеи рҿы рҵара еиҿкаахоит. Ари апроект аҿы ақәреи амилаҭи еилымхӡакәа дарбанызаалакгьы имоуп алшара ихаҭара аарԥшра. Уи адагьы аиааира згаз ареспублика анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рҿы аҭакԥхықәра ду змоу амаҵура ҭыԥқәа раанкыларазы алшара роуеит. Аицлабра хыркәшан иахьа. Аусмҩаԥгатә даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Дорогие друзья, уважаемые присутствующие, имена 22 уже победителей названы. Но, как я уже говорил ранее, это далеко не конец нашего проекта. Это только начало. На протяжении конкурса я лично внимательно изучал ваш опыт, проявленные навыки, результаты тестов, а также заключения экспертов и отчётные рекомендации. Глубоко впечатлён тем, насколько высок уровень ваших профессиональных компетенций, насколько вы яркие, разносторонние, перспективные. Я уверен, что потенциал у нашего народа обязательно есть с такой молодёжью. Я принял решение сделать первые шаги в этом направлении уже сегодня. Некоторые предложения о назначениях на ответственные должности по итогам конкурса «Команда Абхазии» и хочу сделать именно сейчас, прямо здесь. Итак, участнику конкурса «Команда Абхазии» Цвижба Апсырту Станиславовичу предлагаю возглавить Управление казначейства Министерства финансов Республики Абхазия. Ажиба Иаҭыру Рауфовичу предлагаю занять должность руководителя аппарата Кабинета министров Республики Абхазия в статусе члена Кабинета министров Республики Абхазия. Мушба Баталу Вадимовичу предлагаю возглавить Министерство энергетики и транспорта. Уважаемые присутствующие, хочу особо отметить заслуги руководителя проекта «Команда Абхазии» Хагба Тарача Мироновича. Считаю, что во многом благодаря его усилиям были соблюдены основные принципы: прозрачность конкурса и справедливость. Я предлагаю Тарачу Мироновичу курировать молодёжную политику в статусе вице-премьера правительства Республики Абхазия. Уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие, это далеко не последние назначения из «Команды Абхазии». Я вижу в команде единомышленников, людей, которые имеют огромный потенциал служить своему народу, своему Отечеству, быть полезными для нашего общества. Я уверен, что в ближайшее время вы услышите имена ваших друзей, свои имена в статусе тех или иных руководителей на ответственных должностях. Ещё раз поздравляю вас, желаю вам всем успехов. Я уверен, что многие, те, кто наблюдали за этим конкурсом, не верили в итоги этого конкурса. Уже в следующих проектах примут активное участие. А вам желаю успехов ради достижения главной цели — становления и развития нашего государства. Спасибо большое. Аиашахаҵара ақьырсианцәа иазгәарҭоит ауахәаматә ныҳәа хадақәа ируаку Иаса Қьырса Иерусалим иҭалара амш. Даҽакала иаҳҳәозар, аҩеиӡтә мҽыша. Аныха абаақәа зегьы рҿы аныҳәатә литургиа мҩаԥысуеит. Аԥсуа иашахаҵара ауахәама аиҳабы аб Басариан Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы аныҳәара далагеит шьыжьы инаркны. Даараӡа бзиа ибабаша аишьцәа, иахьатәи мчыс аҵакы ҳашаз иаҳирбоит, иԥа ахшазаҵәы иара иаҳирбаз, иҳақәиҭу Иисус Христос дышынцәоу, иара аԥсрала аԥсра аиааира шилшо, иара убри алагьы иаҳирбоит Лазар иԥсны ишьҭаз зыфҩы гоз, Лазар угыл ҳәа зыбжьы зыргаз, ибжьы иргаз ала иаҳаны дгыланы, иеицны Иерусалим еицҭалоит. Убри аҭалара, Иерусалим аҭалара ала, хабалак аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо аҭыԥқәа рҟны дҭалоит иҳақәиҭу Христос. Иаҳирбоит, иаҳирбоит иара дышҳақәиҭу, дышынцәоу, иара ишилшо иԥсны иҟоу рыргылара. Абри ҳара ҳҵакы, аиашахазара аҵакы иаҳауа ҳазԥшуп аԥсшәа ргылара иҟалаша наӡаӡа аԥсҭазаарагьы амҩан. Аԥсра ҳазегь ҳазцәшәо, ашҳам уаҳа амч шамам, иахьатәи иҭалара Иерусалим ала иаҳирбоит, аҽалархәра зегьы абри ишгәырӷьоз еиԥш данырбоз, избан акәзар, иара ицәы Лазар иԥсны ишьҭаз диргылт. Абри алагьы иара иаҳирбоит, иара дышкыдырҵо, дышкыдырхо, дышгылоу ахымш рзы, ажәҩан ашҟа дышхало, абарҭ иҟоу аҵакқәа рызегьы ахәшәы иазышьҭра аҭахуп. Анцәа шәиныҳәа шәыҟазаап, абри аҵакы еилкааны издызкылаз ԥсра зқәым аус иҽалархәит. Шәыҟазаап шәызегьы шәызныҳәа. Абар, мызкы еиҳаны иҵуеит ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра зегьы амш аԥныҳәа рҽазыҟарҵоижьҭеи. Аиашахаҵара ақьырсианцәа аҩеиӡ амахәқәа ԥшьаны рыҩныҟақәа рахь иргоит. Уи аҩны ахьчоит, аԥшәмацәа ирхылаԥшуеит ҳәа иԥхьаӡаны. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтемақәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идикылеит Ҭаҭарсҭан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Васил Шаихразиев напхгара зиҭо аделегациа. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Аԥсни Ҭаҭарсҭани акыр шықәса аимадара шрыбжьоу. Васил Шаихразиев Бадра Гәынба имаҵурахьы инеира идиныҳәалеит. Ҭаҭарсҭан аделегациа идикылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Ашәба иазгәеиҭеит, 30 шықәса раахыс Аԥсни Ҭаҭарсҭани ирыбжьоу аимадара еиҳа-еиҳа ишыӷәӷәахо. Аиԥылара иалахәыз агәра ганы иҟоуп аҩ-республикак рсоциал-економикеи агуманитартәи ахырхарҭақәа рыла аусеицура аҽшарҭбаауа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит абзазаратә црыҵқәа реизгареи рыбылреи азҵаатәқәа ирызкны. Аилацәажәара иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, Жәлар Реизара адепутатцәа Вианори Бебиа, Алмас Акаба, Резо Занҭариа, Беслан Емырхәба. Аҳәынҭқарра ахада абзазаратә црыҵқәа рыԥхьакра апроблема дуны дахәаԥшуеит, аҳәынҭқарра аганахьала ари аус ахылаԥшра ахәҭоуп ҳәа азиԥхьаӡоит. Аилацәажәара ашҟа инаԥхьаз аргылаҩ азҟаза Васили Белосевич алахәылацәа иреилиркааит агәамсам аус адызуло анаплакқәа Урыстәыла ақалақьқәа рҿы қәҿиарала ишаԥҵоу. Аилацәажәара аихшьаалақәа рыла Бадра Гәынба аԥыза-министр инапы ианиҵеит абзазаратә црыҵ кьакьақәа рҭыԥ рықәҵара азҵаара аиҿкаара, уи азы иаарласны ажәалагалақәа рыҟаҵара. Арҭ амшқәа рзы атәыла ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи аҭааны ирбеит Очамчыра ақалақь аҟны иаадыртраны иҟоу ахәыҷтәы реабилитациатә центр. Аус нагӡатә алыршоуп Жәлар Реизара адепутат Резо Занҭариа ихатә харџьқәа рыла. В примере дети больные аутизмом, да, они нуждаются в том, чтобы видеть какой-то свет и реагировать на мир, чтобы они мир увидели свой. Они должны это видеть, и вот это оборудование, оно около 3,5 миллионов стоит, самое такое. Вот мне заказано, но чтобы дальше понять, что сделать с этим оборудованием, нужно понять хорошую, правильную консультацию специалиста. Вот что я прошу вас, чтобы мы хороший консилиум создали и приняли сюда такое первичное оборудование, чтобы оно было передовым, да, самым одним из лучших. Денег не просим, ничего, прошу только, чтобы мы здесь сделали такой центр, чтобы он в Абхазии был востребован и стоял здесь, в Очамчирском районе. Детишки с ограниченными возможностями, к сожалению, количество их неуклонно растёт, и реальных реабилитационных центров, профессионально обустроенных, к сожалению, у нас очень мало. И в этой связи то, что вы сегодня делаете, реализовываете за счёт собственных средств, это особая поддержка государства, это особое отношение к детям. Я благодарю вас, пользуясь возможностью, за всё, что вы сделали. Я уверен, что это прекрасный пример для остальных наших граждан, которые имеют возможность помочь нашим детям, детям с ограниченными возможностями. Безусловно, и государство дальше будет поддерживать, реализовывать. Но тот ваш шаг, он, безусловно, является примером для подражания. Спасибо вам большое. Надеюсь, что здоровье детишек, которые будут попадать в этот центр, безусловно, будет улучшаться. Это и атмосфера, и профессиональные отношения врачей, реабилитологов и многих других специалистов, которые направят свои усилия на улучшение жизни. Амчыбжь аҩныҵҟа Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба Пицунда Мысратәи, Ԥсҳәы Гәымсҭатәи аҳәырԥсаррақәеи Риҵатәи ареликттә милаҭтә парки русура еиҿызкаауа анорматив зинтә актқәа рпроект еиҭа аус адулазарц адҵа ҟаиҵеит. Аиԥылараҿы иазгәаҭан Пицунда Мысратәи, Ԥсҳәы Гәымсҭатәи аҳәырԥсаррақәа рҳәаақәа шалкаатәу, насгьы араҟа аусурақәа мҩаԥызго ахатә хаҿқәеи аиуристтә хаҿқәеи азакәан арежим иқәныҟәо ишыҟаҵатәу. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит аекономикатә политикеи ареформақәеи аинновациатә технологиақәеи рхеилак аилатәара. Уи аҟны хәызҵаарак ирзааҭгылеит. Урҭ рыбжьара ауаажәларратә контроль ашьаҭақәа ирызку азакәан апроект. Иара излаҳәо ала, аҳәынҭқарра аргыларақәа ажәлар ргәаанагара хымԥада аҭыԥ амазар ауп. Аха уи азы азакәан шьаҭа змоу аинститут аԥҵатәуп. Убасгьы аилак аилатәараҿы Аԥсны ақалақь ргылара акодекс аиҭакрақәа ралагаларазы иҟоу ажәалагалақәа ирзааҭгылеит. Урҭ еиҳаракгьы аргыларақәа аҭыԥантәи аҳәынҭқарратә мчқәа рҟынтәи ахылаԥшра ҷыда рыҭара азԥхьагәарҭоит. Ари азакәан апроект хара имгакәа асессиа аилатәарахь ицәыргазарц адепутатцәа рыбжьы рҭиит. Иара убас азакәанԥҵаҩцәа алацәажәеит аҭыԥантәи аинвестициақәа рзы азакәан апроект. Аинвестициақәа ралагалара азин рымазарц ҳтәылауаагьы аиуристтә хаҿқәагьы. Ажәакала, амилаҭтә инвесторцәа аԥсуа економика радыԥхьалара хықәкыс иамоуп. Аԥсны анапхгара асистема аиҭакрақәа ралагаларазы раԥхьатәи ашьаҿақәа рконцепциа иазкыз азҵаарагьы иазааҭгылеит адепутатцәа. Уи инақәыршәаны ачынуаа раппарат хынтә еиҵахар ауп. Аԥсны Ахада иҿы астратегиатә ҟазшьа змоу аорган Аԥсны аҳәынҭплани аҳәынҭқарратә реформақәа аус рыдулара ацентри аԥҵазарц. Ас еиԥш иҟоу аконцепциа ҳтәыла ахада изышьҭзарц ажәалагала ҟаҵан. Иара убасгьы, амчыбжь аҩныҵҟа адепутат Алхас Барцыц ихантәаҩрала Жәларбжьаратәи апарламент бжьаратәи аимадареи Аџьынџьуааи реимадареи рзы аилак аилатәара мҩаԥысит. 2022–2025 шықәсазы ареспублика асоциал-економикатә ҿиаразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра аиҭакрақәа ралагаларазы абжьгарақәа ҟарҵеит адепутатцәа. Аԥкаанҵа аԥсахрақәа алагаланы аратификациазы азҵаара иалацәажәоит иааиуа Жәлар Реизара аилатәараҿы. Аԥкаанҵа анапы аҵаҩын Москва 2025 шықәсазы. Арҭ амшқәа рзы Беслан Ҳалауашь инапхгарала Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы Жәлар Реизара аусутә гәыԥ изаамҭанытәу аилатәара. Аусутә гәыԥ Аконституциа аԥсахрақәа алагаларазы ажәалагалақәа рыҟаҵара азҵаара иалацәажәеит. Арра азыҟаҵара знапы иану арҵаҩцәа рзы имҩаԥысит аҵаратә-методикатә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ зызкыз аԥырҩы дызҭам асистемақәа рыҭҵаара акәын. Сариа Кәарцхиаԥҳа атема ҭылҵаауан. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшьгарала Гагра аҵара аҟәшеи Цандрыԥшьтәи абжьаратә школа номер 2 анапхгареи рыцхыраарала ари ашкол аҟны хымш рыҩнуҵҟа имҩаԥысуан аԥырҩы дызҭам асистемақәа аус рыдуларазы аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ мҩаԥыргон Аԥсны атәылахьчаратә министрра аусзуҩцәа. Аԥырҩы дызмам асистемақәа уажәтәи аамҭазы ахархәара ду рымоуп аибашьра адәаҿы-адагьы ауааԥсыра рыбзазараҿы. Иаҳҳәап, адронқәа рхы иадырхәоит ақыҭанхамҩаҿы еиуеиԥшым аобиектқәа, афымца цәаҳәақәа ргәаҭараан, аекологиа азҵаараҿы, ма адгьыл ахкаараҿы уҳәа убас иҵегьы. Хымш имҩаԥысуаз аизгарақәа ирылахәын Гагра араион ашколқәа рырҵаҩцәа реиԥш, дара адронқәа рзы иазҟазаны зхы аазырԥшыз Пицундатәи арезервтә баталион ахаҭарнакцәагьы. Арҵаҩцәа ирзеиҭаҳәан адронқәа раԥҵара аҭоурых, иарбан хкқәоу иҟоу, насгьы ирылшо атәы. Ара рхы иадырхәоз аԥырҩы дызмам асистемақәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аспециалистцәа рхала еибырҭаз роуп. Ари ахҭыс рбарц иаҭааит Гагра араион ахадара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳа, аҵара ҟәша аиҳабы Мадина Жьиԥҳа. Иазгәаҭатәуп адронқәа рхархәаразы авиртуалтә программа шалагалахо Пицундатәи абжьаратә школа номер 1 аҵаратә процесс. Уи иалыршахеит Гагра араион анапхгара иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Раԥхьаӡа иргыланы иахьа ааидызкылаз ара атәылахьчара аминистр ахадара, егьысгьы араион ахадара роума, хаҭала адиректор иахьатәи ҳазҭоу ашкол Махаз Чынчорович, иара ԥхьанатә сахынтәаазгьы Пицундатәи актәи ашкол ахада адиректор инлымаркны, абри амаругагьы зегь нас раԥхьаӡа иргыланы, ҳагәра ганы, ҳнашьҭны, акласс умагьы возможность ҳазҭаз лалоуп. абри аԥхьара агоит ҳәа, уа аҭынчра аҿаны ахәыҷқәа абри рхы иадырхәаратәы абри аҩыза авозможность ахьҳамоу иҭабуп зегьы. Наҟ-наҟгьы ари аус аҿы адгылара аҳҭоит ҳәа азгәалҭеит Хана Гәынԥҳа. Как педагог я также заявляю, говорю о том, что действительно в этом есть наша заинтересованность, и я бы со своей стороны хотела бы отделу образования поручить подготовить соответствующую справку, связавшись с преподавателями дисциплины военная подготовка и гражданская оборона, на количество школ, это 18 школ в Гагрском районе, соответственно, предполагаю, 18 преподавателей данной дисциплины, какое оборудование нам необходимо для обеспечения школ. И понятное дело, что это дополнительные нагрузки для бюджета, к которым мы готовы, соответственно тому, что это требование современности нашей. И для того, чтобы у нас было понимание, вот такое предложение подготовить, чтобы мы по школам эту инициативу, инициатива подхвачена учителями, она, я как понимаю, с удовольствием принята, для того, чтобы её внедрить. Я думаю, что и по всей стране эта инициатива будет воспринята. От молодого человека видела я вашу инициативу, видела, президент Республики Абхазия заинтересовался вашим предложением, как я понимаю, поддержал. Аҵаҩцәа рзы аԥырҩы дызҭам асистемақәа рзы аурокқәа ралагара аҭахуп ҳәа рыԥхьаӡоит ашкол хәыҷқәа арра иазыҟазҵо арҵаҩцәагьы. Урҭ аҽазыҟаҵарақәа рзы иҭабуп ҳәа рарҳәоит. Нам был дан достаточно объёмный материал. Несмотря на то, что многие давно работают в этой сфере, но мы в течение этих трёх дней узнали много нового. В частности, теоретические знания относительно тактико-технических характеристик беспилотных летательных объектов, начиная с теории и заканчивая приобретением необходимых практических навыков. Хотелось бы, конечно, чтобы такие занятия проводились на системной основе, и, конечно же, это внесёт большой вклад не только, как вот было сказано сегодня, в военных целях, но и в мирное время. Мадина Жьиԥҳа ас еиԥш иҟоу аԥшьгара акыр ихадоуп ҳәа азылыԥхьаӡоит, адгыларагьы алҭоит. В отделе образования основным направлением нашей работы, конечно, это получение знаний является, но и патриотическое гражданское воспитание занимает достойное место. Отделом образования на республиканском уровне проводятся различные военно-патриотические спортивные игры, мероприятия, в которые проводятся в рамках района среди учащихся 5-х, 11-х классов. Военно-спортивная игра «Аиааира», в которой наш район всегда достойно занимает призовые места. И наши педагоги, преподаватели НВП, они всегда очень добросовестно и ответственно относятся к своей работе. Хочу отметить, что сегодня для себя лично я узнала новым то, что эта работа направлена не только для того, чтобы готовиться к войне, готовить наших детей, как вести себя и работать с дронами в военное время. Очень радует тот факт, что наши дети могут применить знания, которые наши педагоги будут дальше внедрять в школах в мирных целях. И эти дроны они смогут использовать в различных направлениях нашей мирной жизни. Аԥырҩы дызҭам асистемақәа рыԥҵареи урҭ апрактикаҿы рхархәареи ашкол хәыҷқәа рзы даара аинтерес зҵоу акы акәхоит. Насгьы ихәарҭоу усуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аспециалистцәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Даур Ҵалкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Адунеи аҟны имҩаԥысуа апроцессқәа ҳрыхәаԥшуазар, иаҳҳәар алшоит иҿыцу атехнологиақәа акыр аԥыжәара шрымоу. Шықәсқәак раԥхьа урҭ ҳарцәыхаразҭгьы, уажәшьҭа ҳара ҳаԥсҭазаарагьы иахәҭакхеит. Хыхь ҳаззааҭгылаз атема иацҵо Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә ҽазыҟаҵара аҟәша аиҳабы иҳәеит, ҳаамҭазы аԥырҩы дызҭам асистемақәа рхархәара арҵаратә процесс алагалара аҭахны изыҟоу. Аҳәынҭқар дуқәа рҿы иубозар, уи 20 шықәса раԥхьаҟа ари ашьақәырӷәӷәара иалагеит, иара Асовет ду аныҟазгьы уи иазку апроектқәа рацәаны иҟан. Аха аамҭа шнеи-шнеиуаз иахьатәи ала убри аамҭа ҳааины ҳҭагылт. Ҳарҭгьы Аԥсны ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара азыҳәан ҳҳәынҭқарра ахьчараҿы егьырҭ адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа ҳрықәныҟәароуп, убри аганахьала ҳхы аҳарԥшыроуп. Нас, ашколқәа рҿы ҳзалагаз, иара иахьа ҳарраҿгьы уи хышықәса ҟаҵоит, иара иазку архәҭақәа шьақәҳаргыло ҳалагеит. Аха аамҭа кьаҿк иалакны, иара арра иазку аамҭа кьаҿ иалакны рзыҟаҵара уадаҩуп. Иахьа азыҟаҵара мҩаԥысуеит ҩышықәса рыбжьара, 10-тәи, 11 класс, уи ҿыц иаҳхәыцыз акәӡам, уи асовет система, арҵаратә система аныҟаз, начальная военная подготовка, уажәы допризывная подготовка и гражданская оборона ахьӡуп. Уи ҳақәныҟәо ҳаауеит. Иара убри амодуль алагылатәуп ҳәа ҳгәы иҭаҳкит, иаҭахуп ҳәа. Гагра залҵыз, уи Хыблагь ҳалацәажәон, егьиун, ус еиқәшәит иара. Еиқәшәит иара убра Гагра Цандрыԥшьтәи ашкол, аҩбатәи Цандрыԥшьтәи ашкол, ҳҩыза аус иуеит, Ешба Махаз Чичор-иԥа. Убри нас официалла акәымкәа ус ҳаицәажәон, абас школ аҿы зегь сымоуп, еиқәҳаршәап, иҟаҳҵап, имҩаԥаҳгап, арҵаҩцәа алаҳархәып ҳәа ус ҳаицәажәеит. Нас мызкы аԥхьаҟа уи ыҟан. Нас араион ахада, аҵара ахада, араион иара ахада рышҟа дрызҵааит, иҳалшома ҳәа. Урҭ зегьы иҳавагылт, иақәшаҳаҭхеит. Нас атәылахьчара аминистр иҿынӡа инаҳгеит, аҵара аминистр иҿынӡа инаҳгеит, рызегьы рҽаладырхәит. Нас формас иаҳҭои ҳәа ҳазхәыцит, нас саргьы иаарласны ицәгьоуп аӡбара. Методикатә сборқәа мҩаԥаҳгап ҳәа ҳгәы иҭаҳкит. Нас иахьа ашколқәа рҿы аҵара дзырҵо, шәарҭ ижәдыруеит, нас еиҳараҩык уи аҿаргьы ыҟоуп, аха еиҳараҩык ари аибашьра иахысхьаз офицеры в отставке, апенсиа иҟоу афицерцәа роуп. Иара ус егьыбзиоуп, иара ирымоу адыррақәагьы ахәыҷқәа идырбоит. Аха ари иҿыцу маҭәароуп, иҿыцу хырхарҭоуп. Убарҭ изрыдыркылозгьы ҳарҭ ҳахәаԥшыр ҳҭахын, избарыдыркылари ҳәа. Аха нас аҷкәынцәа идзырбоз ара Урыстәыла иалгаз аҷкәынцәа роуп. Иара иаша уҳәозар, саргьы уажәы специалист ӷәӷәоуп ҳәа сызҳәаӡом, убри хыхьлоуп изыздыруа уи нас. Аха иара здыруа, иалгаз аҵара змоу аҷкәынцәа ҳамоуп, урҭ иахьа аҽны иаҿуп есымша, аидкыларагьы иаҿуп, иара ахархәарагьы атәы рдыруеит. Нас рплан-конспектқәагьы, рпланқәа ааиқәдыршәан, ҳҽеизганы ҳцеит. Актәи амш атеориа мҩаԥаҳгеит, аҩбатәи амш иара асимулиаторқәагьы акомпиутерқәа рҿы иқәҳаргылеит, ахԥатәи амш, нас еиҳа изылшоз егьиуз, первые полёты, актәи аԥыррақәа мҩаԥаҳгеит. Убри зегьы нхыркәшаха аамышьҭахь инахәаԥшын, ицәгьамзаргьы ҟалап ҳәа агәаанагара рызцәырҵит. Ари, нас, ауаҩԥсы дакьысаанӡа, дызнеиаанӡа издырӡом ицәгьоу, имариоу. Аха инибалагьы ацәгьара аҵоуп, иашоуп, аха иҳалшар ҟалап, уи, нас, сентиабр аҵара ашықәс ианааилакгьы абри ҳгәы иҭоуп, убра иалаҳгаларц азыҳәан, ашколқәа рҿы, убра мацара акәӡам. Аҵара аминистр ҳаицәажәахьеит уи аганахьала, уигьы игәаанагара ыҟоуп ацхыраара, уи иашьақәыргылара азыҳәан хархәагақәа аҭахуп, акомпиутерқәа аҭахуп. Акомпиутерқәа иахьагьы классқәа рымоуп аинформатики. Аха уи акомпиутерқәа хәыҷык, ани, нас урысшәа уҳәозар, не игровые, асимулиаторқәа узықәыргылаӡом, хәыҷык ибзиазароуп акомпиутерқәа. Убарҭгьы хәыҷык ирҿыцтәуп, пультқәа рзаахәатәуп, очкиқәа рзаахәатәуп, ахәыҷы иҵарц азыҳәан. Уи зегьы ҳарџьаҵуп. Уи зегьы ҳарџьаҵуп, иааидкыланы уажәы аҳәынҭқарратә проект ҟаҵаны ицәгьоуп аиҿкаара, ма атәылахьчара аминистр ахахь иазыгаӡом, ма аҵара аминистр ахахь иазыгаӡом, абри иҳамоу зегьы ааидкыланы ҳазегьы иҳалшо хәыҷы-хәыҷыла ҳҽазаҳкыр иалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Досу илшо, досу илшо. Нас абри аразборқәа анынҵәа ахԥатәи амш азыҳәан араион отдел аҵара аҟәша аиҳабы Жьыԥҳа Мадина иара Иура Хагәыш ихаҭыԥуаҩ дааишьҭит, ҳаицәажәеит абас иааиуа ашықәс, аҵара шықәс иҳалшо ҳәа. Ҳарҭгьы иҳалшо ыҟоуп, ҳарҭгьы ҳшәывагылоит, иара араион абиуџьет аума, иара аҵара аҟәша абиуџьет аума, иҳалшо ҳазегьы еицҵаны ацхыраара ҟаҳҵоит ҳәа рҳәеит. Уи иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Уи нас Гагра араион ауп мацара акәӡам, абри егьырҭ араионқәа рҿгьы, иара ахадацәа роума, араион аҟәшақәа роума, убас ацхыраара ҟарҵароуп, уа ҳнеиуеит, уагьы идҳарбоит, уагьы иҳалшо ҟаҳҵоит, аха ҳаидгылар, ҳаивагылар, Абри аус алҵшәа иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аибашьра иазкны ҳалацәажәоит ҳазегьы, нас аибашьра ихәҭоуп, ихәҭакуп ҳәа. Ари аибашьра амацара акәӡам ихахәҭаку, иара аҭынч ԥсҭазаараҿы иахьа уахәаԥшуазар, иара IT технологиа иазку, иара абри беспилотные авиационные системы иазку, абри ахәбатәи занааҭны иқәгылоуп адунеи аҿы. Иахьа ари азанааҭ даараӡа ахархәара амоуп. Арра мацара акәӡам, егьыс аҭынч ԥсҭазаараҿы, уи аргылараҿоума, аколнхараҿоума, егьыс хархәара хамоу даараӡа ирацәоуп. Убри иҿыцу занааҭны ицәырҵит иахьатәи аԥсҭазаараҿы. Убри ҳхы иаҳархәароуп, ҳаргьы ҳахәыҷқәа аӡәы ицәаны иҟаҳамҵароуп, уи азанааҭ рхы аладырхәароуп, ҳарҭгьы ҳҳәынҭқарра иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи иазку азанааҭқәа ҳарҭ, нас, атәылахьчара аминистр аганахьала исҳәар ҟалоит, ҳарҭ иҳауеит аҭыԥқәа, аҵара ҭыԥқәа. Уи Москвоума, Питероума, иарбан қалақьзаалакгьы инаҳашьҭоу абри ҳҭахуп ҳәа мап ҳцәыркӡом, иаҳзаарышьҭуеит, ахәыҷқәа ҳашьҭоит, абарҭ иара иахьа имҩаԥызгоз, иара абри асборқәагьы имҩаԥызгоз, иара хәышықәса раԥхьаҟа иҭалаз аҷкәынцәа роуп. Урҭ аҿар роуп, убарҭ Урыстәыла аҵара ҵаны иааит. Уи сынтәагьы ҳаԥхьаҟагьы абас 18-ҩык ара ҳзаараны иҟоуп, нас абри атәылахьчара аминистр иазку аганахьала. Аха урҭ ҳамацара ҳакәӡам хархәара роуа, уи хабагьы хархәара роуеит, егьырҭ амчрақәа рҿы иаҭахума, егьыс аҭынч ԥсҭазаараҿы иаҭахума, уи ҳара иҳтәуп ҳамацара ҳҳәаӡом, уагьы рхы аладырхәыр ҟалоит. Егьысгьы нас уи арра иазкым усгьы иҳауеит, ҳаиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аҭыԥқәа, ахәыҷқәа аҵара дырҵатәуп, иацырҵароуп. Аха ашкол аҿы хәыҷык абзиабара ркыр, фундамент хәыҷык ҟаҳҵар, уи иара абзиабара, убри бзиоуп ҳәа убригьы иалырхуеит. Аԥхьа идырбатәуп иалхтәу. Абри уаҵәтәи амшоуп, абри азанааҭ бзиоуп, аҳәынҭқарра иаҭахуп, ажәлар ирҭахуп ҳәа ахәыҷы иурбар, иаргьы иалихуеит. Егьыс иумырбар, изымдыруазар, занааҭ алхрагьы ицәыцәгьахоит. Иахьа амчрақәа иҟоу зегьы рҿы, атәылахьчара аминистрраҿы еиҳа ҳабзиоуп ҳаидукылозар, уи ҳамацара ҳакәӡам изыбзоуроу, уи Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы дҳадгылеит лымкаала, Бадра Зураб-иԥа абри аус инапы алакын, иахьа аҳәынҭқарра дҟалаанӡагьы аԥхьагьы, уи напхгара иҭоит аштаб хада анапхгаҩы, аштаб хада анапхгаҩы, уи ахацыркын акәын. Аха уи аԥхьаҟа иҵегьы ишьақәыргылатәуп, иара нас ижәдыруеит, иара нас аҟәыршь рацәаны иаҭахуп, ари иаармарианы ус узызнеиӡом. Ҳарҭгьы иҳалшо ҟаҳҵоит, иҳамоу маҷӡам ҳәа сҳәар ҟалоит, аха иара иҳамоу адҵақәа рҿы рганахьала иақәыршәаны уахәаԥшуазар, иҵегь ҳаиҵыҵроуп, иҵегь ҳаиҵыҵроуп. Уи арра аганахь акәӡам, аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы, аҳәынҭқарра аргылараҿы уи азанааҭ иақәшәо ауаа рацәаны иҳамазароуп. Уи ада аибашьра залҵӡом. Уи ада аибашьра залҵӡом, ижәбар ҟалоит, уамак иаԥсам, нас квадрокоптер ахьӡуп, адрон, нас уи ажәа дуқәа ртәы сҳәом, абри атактика аганахьала рхы иадырхәо аибашьцәа, уамак иаԥсаӡым, 100, 200 нызқь иаԥсоу, 20, 30 нызқь доллар иаԥсоу атехника ҭаурхар ҟалоит, иахьатәи аамҭа ҟалеит. Уи нас 20, 30 шықәса ҵыр ҳаԥхьаҟа урҭгьы ҭазырхо усҟара алшара рыман иҟалаӡом, уи иаҿагылоу абџьаргьы рыԥшаауеит, избанзар ари иара БПЛА ҳәа ҳазҿу иуашәшәыроуп иара, аҭырхара мариоуп. Аха иахьа иамоу атехнологиақәа ауаа ирымоу, аҳәынҭқарра ирымоу ирцәыцәгьоуп уи аҭырхара, убри азыҳәан ахархәара ӷәӷәаны иамоуп. Хәыҷык аамҭа ҵар, 20, 30 шықәса ҵар, уигьы ҽа бџьарк цәырҵуеит, ҽа технологиак цәырҵуеит, уигьы усны изыҟалаӡом. Аха иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳарҭ уаҵәтәи, нас, амш, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аргылара, ҳҳәынҭқарра ахьчара ҳахәаԥшуазар, 20, 30 шықәса аԥхьаҟа ҳаԥшны, уи ҳамамкәа иалҵӡом. Иахьазы шәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.